Abwo bakorwa ase ensemo eria y'okoamereria eserekari bakorogwa amo nomorai bw'ekiama gia DCP Omosike Rigathi Gachagua, oria bw'omorai bw'ekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua oria o PLP na abande nigo bagendereire komochia eserekari ya Kenya Kwanza ase oborai obobe ase boigo bagendereire koboria abasae baesokia ase obonge erio kobwata ebibande ne chikura erio gochia gokora gokora amaonchoreria ase oborai ase chikura chinene chi'omwaka bwe chilifu bibere 25. Frida Kerubo agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Tumeanza kuandikisha tarehe 29 IEBC wanaandikisha vijana kura. Tunaomba watu wa Masii, Masaku yote, Ukambani yote, kama una mtoto kwa nyumba yako ana miaka 18, hakikisha amechukua ID card. Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Abasae nigo bagendete koborigwa gwesokia ase obonge, erio kwerikia ase ekerenga ki'ogokora amaonchorerio bosio bw'obochori. Gokwana omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua nigo ababoria koenekia nkobwata bare chikura. Nyinyi ndio dawa ya Kasongo, lakini lakini kwa hii vita mnahitaji buduki ya kwenda vita, na buduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii, mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda, hakuna pahali anaweza fika bila nyinyi kuchukua kura na kupiga. Omogavana bw'ekaunti ya Machakos Wavinya Ndeti nigo agokera egetambokero ki'abaamereria b'eserekari ase okorenta abarai amo na gokwana neriogi erimo. Sisi tuko nyuma ya mtoto wetu, na sisi Your Excellency tunakushukuru sana. Umeenda ukapata marafiki wengi na wazuri sana, kina Muturi, je Muturi, sorry Muturi na wale wengine. Na sisi tunawauliza ndugu zetu na dada zetu, tushikane sisi wote pamoja, kwa sababu Wakenya wanatuangalia. Yule hayuko na sisi hapa hayuko. Omorai bw'ekiama gia PLP Martha Karua nigo agikiria eserekari ase okoirania obokoreri ao magega. Okwana nigo aenekia okoremara kwa obokoreri ase chinyagitari gwetera omoroberio osha esekta y'echisemi naboigo okonachwa kweng'eria y'abakori emeremo na kogania Ruto abe gakorusigwa abisi. Tusipoungana, tusipokaa pamoja, huyu mtu atatupora. Kasongo ni mwizi na atafanya nini? Kwa hivyo tuko pamoja, tukomboe. Kwa nini tunasema Kasongo one term? Ameharibu afya yetu. Hatuwezi pata matibabu kwa SHA, SHIF, SHE. Hiyo hatuijui ni nini. Ukienda hospitali unafukuzwa bila matibabu. Watoto wetu hawapati masomo. Bei ya maisha, gharama ya maisha imeenda juu. Payslip zetu anakata pesa, anatunyanyasa kushinda mkoloni. Aende asiende? Ase ensemo ya Kalonzo Musyoka nigaeneke buna abasae ba Gen Z ime y'ense ya Kenya nigo babeire ekiorokererio ekiya gochia ase abasae b'echinse chinde ase okogikeria oborai obobe naboigo obokurumi. Tayari kukomboa nchi yenu. Vijana Gen Z mpo? Muko tayari kukomboa nchi yenu? Nyinyi wa Kenya vijana Gen Z wamepeana mfano wa ajabu. Hivi tunavyozungumza, nadhani kesho ama kesho kutwa kuna maandamano mji mkubwa wa nchi ya Madagascar unaitwa Antananarivo. Wakenya watoto wa nchi hiyo walipata motisha kutoka Gen Z wa Kenya, kwa sababu Gen Z wa Kenya mmekuwa mfano mzuri duniani kote. Nyinyi mmesema hamtaki serikali inaongozwa na wauni, serikali ambayo inaongozwa na walafi, serikali ambayo inaongozwa na wetu ambao wanaiba mali ya umma. Kerubo Frida, Ensoko TV.